Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak poruszać się po stronie Clarin Web Services, a potem jak używać narzędzia Topic, które też znajduje się na tej stronie. Narzędzie Topic służy do automatycznego wydobywania informacji o tematach, jakie są podejmowane w wybranych tekstach. Aby rozpocząć korzystanie z niego, zaczynamy od zalogowania się w Web Services, do którego link znajduje się w opisie. Po zalogowaniu mamy dostęp do portalu z usługami. Domyślną zakładką jest Dashboard, gdzie znajdują się ogólne statystyki zadań wykonanych przez nas w Web Services. Wyświetla się liczba zadań zakończonych, tych, które są w trakcie oraz tych, które nie zostały wykonane z powodu błędu. Poniżej widzimy podsumowanie plików znajdujących się w naszym storage, czyli przestrzeni do przechowywania korpusów, plików wynikowych i metadanych. Po lewej stronie, pod zakładką Dashboard, mamy listę zadań, na której możemy wyszukać konkretne zadanie po nazwie albo wyświetlić wszystkie zadania znajdujące się w danym statusie. Na przykład u mnie w tej chwili są błędy i zadania zakończone. Jeżeli kliknę zakończone, to błędy nie będą się wyświetlały. I można też wyświetlić wszystkie zadania z danego serwisu. Wśród tych serwisów znajduje się również Topic. Jest także możliwość odświeżenia listy i zresetowania filtrów, które wybraliśmy, tak aby znowu wszystko się wyświetlało. Następna zakładka po lewej stronie to usługi. Tutaj znajduje się lista wszystkich usług dostępnych w Web Services. Można wyszukać konkretną usługę w wyszukiwarce albo według tagów, a pod spodem znajdują się wszystkie usługi w kolejności alfabetycznej. W zakładce Moje pliki możemy przesyłać i zobaczyć wszystkie nasze pliki, a także sprawdzić, ile miejsca zajmują poszczególne typy plików oraz ile miejsca zajmują one wszystkie z naszych 2 GB, które mamy dostępne. Poniżej znajduje się lista plików, które przesłaliśmy, a także możliwość dodania nowych. Jeżeli chcemy dodać nowy plik, klikamy Dodaj plik, następnie po raz kolejny Dodaj nowy plik i wybieramy pliki z urządzenia. Pod okienkiem z plikami znajduje się eksplorator korpusów, które utworzyliśmy, a utworzyć je możemy w kolejnej zakładce, czyli Moje korpusy. Można tutaj tworzyć własne korpusy z plików tekstowych. Aby stworzyć taki korpus, należy kliknąć Nowy korpus, nadać mu nazwę i wybrać ze swojego urządzenia pliki, które mają się na nim znaleźć. Po wybraniu pliku w rozszerzeniu zip klikamy Utwórz korpus. Ostatnia zakładka po lewej stronie, nieco poniżej, to Zasoby otwarte i prowadzi ona do osobnej strony, na której znajdują się inne zasoby, których nie ma w Web Services. Przejdźmy zatem teraz do usługi Topic. Przy każdej usłudze wymienione są tagi określające typy badań, które można przeprowadzić za pomocą danej usługi. W przypadku Topic są to mining i extraction, czyli związane z wydobywaniem informacji. Stąd można od razu rozpocząć pracę klikając ikonę narzędzia, ale można też kliknąć tutaj Dowiedz się więcej, aby uzyskać więcej opcji. Można na przykład wejść na stronę wiki tego narzędzia. Otwiera się ona w osobnej karcie. Znajdują się tutaj przydatne informacje programistyczne oraz dotyczące działania tej usługi. Pod spodem dostępne są tryby pracy do wyboru. W przypadku Topic mamy tylko tryb kreatora, więc go klikamy i przechodzimy do tworzenia nowego zadania. Pierwszą rzeczą, jaką robimy, jest ustalenie parametrów zadania. Wpisujemy zatem nazwę, albo jeżeli nie chcemy tego robić, to możemy zaznaczyć opcję Używaj domyślnej nazwy i wtedy nasze zadanie zostanie nazwane według daty i godziny. Następnie mamy stop listę, na której zaznaczamy albo części mowy, albo wyrazy w różnych formach gramatycznych. Jeżeli wybierzemy pierwszą opcję, to zaznaczamy części mowy, które są dla nas albo istotne, albo nieistotne. Jeżeli na przykład uznamy, że występowanie przysłówków nie jest istotne, to zaznaczamy przysłówki i opcje zgodne ze stop listą.
Natomiast jeżeli chcemy zrobić odwrotnie, czyli chcemy, żeby program wziął pod uwagę tylko przysłówki, to wtedy, mając zaznaczone przysłówki, wybieramy opcję spoza stop listy. Jeżeli chcemy zaznaczyć więcej niż jedną część mowy, to klikamy te części mowy po kolei, trzymając klawisz Ctrl. Można też ustalić, ile rzadkich i częstych lematów program ma usuwać. Można to robić za pomocą strzałek w górę i w dół, albo wpisując konkretną liczbę. Tak samo można robić w przypadku liczby tematów i liczby iteracji. Można też wybrać metodę LDA albo ARTM. LDA dobrze się sprawdzi przy zbiorach tekstów, które mają jasno określone tematy, natomiast ARTM będzie lepszym wyborem w przypadku tekstów, które nie są pogrupowane według tematów. Kiedy już ustaliliśmy parametry, klikamy przycisk Następny w prawym dolnym rogu. Tym samym przechodzimy do drugiego kroku. W drugim kroku wybieramy plik, który ma zostać przetworzony. Wybieramy go albo spośród tych, które wcześniej przesłaliśmy, albo dodajemy nowy plik z naszego urządzenia. Powinien być to plik w formacie zip. Ja tutaj użyję mojego zbioru kilku lektur szkolnych. Potwierdzamy klikając Następny. Teraz widzimy podsumowanie zadania, które właśnie utworzyliśmy. Jeżeli wszystko się zgadza, to klikamy przycisk Uruchom zadanie w prawym dolnym rogu i zostajemy przeniesieni do listy wszystkich zadań. Nowo uruchomione zadanie będzie na pierwszym miejscu. Rubryka Status pokazuje, w ilu procentach zadanie zostało wykonane. Kiedy zadanie zostanie wykonane, jego status zamieni się na zakończone, a wynik będzie można pobrać w postaci archiwum zip z danymi. W takim archiwum zip znajdują się dane w różnych formatach, takich jak na przykład obrazki ze słowami, które wyglądają na przykład w ten sposób, oraz pliki w różnych formatach, m.in. Excel albo JSON. Dziękuję za obejrzenie tego tutorialu. Mam nadzieję, że będzie Wam się dobrze pracować z aplikacją Topic, a jeżeli macie jakieś pytania lub wątpliwości, zapraszam do kontaktu.